Mary Davis, Ines Gosum, Josie Inco, Romeo Lasco, Ramses Tala, Yolanda Malyasigi. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Evelyn Aguas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio Victor, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, David, Cristina, Vivencia, Jolica, Cirilo, Cuenco, Josefina, Calma, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Epifanio, Maria, Bonifacio, Benita, Teresita, Cornelio, Aquilino, Rapi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Ventura Cervantes Senior, Carlos, Miguela, Angelina, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Pagmulalan, ibat ning Ginu, ing tula mitula, e mananu, makapagmulalan, ibat ning Ginu, ing tula mitula, e mananu. Ing Ginu binalik na na pa ing Sion ing bihag, balamu metung nang paninag. E mi asabi-sabi, sagakak karing labi, pati uli sa king tula. Makapagmulalan, ibat ning Ginu, ing tula mitula, e mananu, makapagmulalan, ibat ning Ginu, ing tula mitula, e mananu. Kanitang iba-iba, saling bansa ning Ginu, makapagmulalan e mananu. Makapagmulalan pin e mananu, tula ta e mananu. Makapagmulalan, ibat ning Ginu, ing tula mitula, e mananu. Makapagmulalan, ibat ning Ginu, ing tula mitula, e mananu. Balik mu sa, O Ginu, kekaming menabihag, pasikala aku sinila. Ing tatangis mamula, mukul yang metung saya, mukul yang metung ula. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu tang Jesucristo, agkatan na kata ngeni, lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal na at mababayatnan, at aku, dinan da kayung kapaynawan. Mag-aral ko kanaku, pablasang mamuku at mababa lub. Mananu na sanang iting Ginung mamulub, manatili yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Lumapit tamu mu naman king Ginu Jesus, kambe ning beyatan ding kekatang pamagkulang at pamikasala, at aduan ta keyang ibie na kekatamu ing kapayapan ning keyang pamamatawad. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung gina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kukulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, king pangabangun nang ibat king kamatayan ning kekang Anak, mibait ing bayung bie. Ing pibatan nang pamailasa, binalik na ing kapanayan king metung a yatung migmanang kamatayan. Ipaintulut mung kapilan man, e na ke asilu ning kasalanan kapamilatan ding alang ulagang pangaku ning lilipas a tula. Gawan mu kaming parating kasanmetung mu, ban mipabanalan ing tula mi at munye bie ing lugud mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zacarias. Ing Ginu sasabian na iti, Magsaya kayu king pusu at kaladua, memalen ning Zion. Kulisak kayu king tula, ikayung anak ning Jerusalem. Lawan yu ing kekong ari, daratang ya kekayu. Daratang yang kambe ning pamagwagi, ampo ning tagumpe. Dapot, mapagpakumbaba ya, at metung yang asno ing sasakyan na. Metung yang biseru, anak ning gindung asno. Ilako na la ring karu de gera karin Efraim, at ding kabayung pakigera karin king Jerusalem. Ding pana a magagamit king labanan, kaya la ngan siran. Ing kekong ari, kapayapan ing keyang itatag libutad ding miyayaliwang kayarian. Ing keyang pamamahala, magmula king dayat malat angga king kasumangid a dayat malat. Manibat king ilug Eufrates, angga na karing sepu ning yatu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Ari ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Dios ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Ari ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Dios ku. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kakung Dios at Ari. Alang angga ing pamipasalamat ku keka. King balang aldo, pasalamatan da ka at purian kapilan pa man. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Ari ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Dios ku. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya ing pamimua at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Ari ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Dios ku. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning keyang kayarian at ing kekang kayupayan. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Ari ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Dios ku. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangan mayap ing dapat na. Sasaupan na la ring maliligalig, at tatalakad na la ring atyu king kabiguan. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Ari ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Dios ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Ari ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Dios ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, e kayu mabibie agpang king aduan ning katutubung pangatau. Nune mabibie kayu agpang king agyag ning Espiritu. Nung tune pin ing Espiritu ning Dios manuknangan ya kekayu. Ninuman ing e na panuknangan ning Espiritu nang Kristo, e ya kang Kristo. Nung ing Espiritu ning Dios a pepasubling mie kang Jesus manuknangan ya kekayu, ing pepasubling mie kang Kristo, pasublian na la namang mie ring katawan yung malalaso, kapamilatan ning Espiritu nang manuknangan kekayu. Uli niti, kapatad, atin tamung katungkulan. Dapot e para mibiebie agpang king agyag ning katutubung pangatau tamu. Uling nung mibiebie kayu agpang king agyag ning katutubung pangatau, mangamate kayu. Dapot nung agpang king agyag ning Espiritu, papaten yu ing marok nang pamitan ning katawan, mie kayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King oras a ita, nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalino. Wa, Ibpa, uling iti ya ing sarili mung tula at kaburian. Ing sabla, binie na kanaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Anak, nung e mu ing Ibpa, at alang makakilala king Ibpa, nune mu ing Anak, at detang birian nang makakilala keya ning Anak. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan. At aku, dinan da kong kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku at mag-aral ko kanaku, pablasang mamuku at mababa lub. At makatuklas kong kapaynawan para karing kaladua yu. Mayan yang dalan ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu. E ku mu pu balu nung abalitan yu na, asna pu katas ing presyu ning kuryenti karin kekami king San Fernando. Ne pu? E ku pu balu ning PELCO, migtas ya naman pu singil kekayu. Dapot ing SPELAPCO, halus midoble pu ing sisingil da kekami. Nya pin pu karin pu kekami king seminaryu, bista man maka-solar panel ne itang kekaming chapel, sasaingsing ya pa mu rin pu i Among Dan, ing kekami pung procurator, uli na pu king katas na ning kekaming electric bill. Ne pu. Ala, talagang makanyan. E ka gagamit sulu nung e ka bisang gumastus, ngara pin. Halus balang balita namu ngeni, makabayat king panamdaman. Abias, pelalung sibuyas, kapresyu no pung pamagmaselan, e pu makanyan. Ing uran a asahan tamu, Hulyu na. Isipan tamu, marimla na sana. Te yu pu pansinan, pepe-pepeko pa. Sisilim na, dapot mapali pa. El Niño pu kanu, ngarang makanyan. Mikaba ya ing kaleldo kekatamu. Nya pin pu, makapaldan yang salu ing amanu ning Ginu kekatamu ngening Dominggung iti. Nganang makanyan, lumapit kayu, ikong sablang kababayatnan, dinan da kong kapaynawan. Mayan ya pu ing Apung Ginu tamu. E ya pu kayabe kareng pabayat king kekatamu pung pialdo-aldo pamibie-bie. Ngana pa king Ebanghelyu, mayan ing paud ku, e mabayat ing pusan ku. Nung sakaling mabayat yang lalto ing Dios, mapalyari siguru nga sabi tamu, sasakit da nya mu deng mangabiasa at deng mamamagbiasa-biasa. Ne pu? Ila namung gagawang sangkan, anya pin itamu, kababayatnan tamu. Mayan ya mu aduan kekatamung anak na, ing kekatamung Ginu, simple mu. Ing buri na, alang magkasakit. Ala sang mipapanasakit. Pwede ita? E naman siguru imposible ita. King kekatamu pung pibale-bale, ala sanang magbiling amanung mangataram, ne pu? Ala na kang gewa, ala kang ketunan-tunan, kasat-kasat ka mu, pati ngapun. Katsura pung pakiramdaman. Te ya pu agyag. Talakad na ka, tara, kimut tamu, mag-obra tamu. Tara, mag-exercise tamu, bang kanita e matipun ing kolesterol king katawan tamu. E naman siguru masakit, istung makanyan ing amanu tamu kareng kapara tamu. Ing buri na ning Apung Ginu, mayan a pamiutus, turing mikakapatad. E naman pu siguru imposible ita king kekatamung parokya. Ikayu pu keni, maswerte kayu, mikakabalu kayu ngan, ne pu? Ala naman pu sigurung aliwa kekayu keni. Diya sigurung itang pekabayung diling datang, pilan mung Domingo, balu da ne ngan ding sablang memari yu. Pamikakapatad, turing mikakapatad ing kaburian na ning Apung Ginu para kekatamu. Sesen tala ring maina, lingulan tala detang alang-ala. Detang tune magkakasakit, ilang sopan, anting kapatad mu naman. Siguru, nung larawan taya ing Apung Ginu, mengari ya pung dentista. Dentista ya ing Ginung Jesus, pauling mayan ya gamat. E na kataburing manasakit, balu neng paralanan ing makapaldan kekatamu. E wari ya nang kayanayun, potang paulu ka. Kaybat ing manulu keka, talagang sopan na kang kumayap, e na ka kabud panasakitan. Makapaldan ka panamdaman, potang makanyan ing kekatamung akakit, at tune pin naman, asabi tamu, ing Ginung Jesus, mayan ya, mayan ya, at e na katamu dirinan, nung nanu pa mang ikabayat ning bie tamu. King kekatamung ebanghelyo, inagkat na la reng sablang makiramdam kaya. Meko keni, lumapit kayu kanaku, nganang makanyan, at manakit kong kapaynawan kanaku. Makananu, alila na kaya, at ya namung mamusan ing sablang kekatamung pigagap? Ali pu, bawasan na kaya ing kekatamung kakargahan? Ali na pu sinabi ita. Uling ngana, meko keni, pusanan ye ing paud ku. Nanung buri nang sabian? Dagdagan na pa king krus na ing kegana-ganang pigagap tamu king bie tamu? Ali pu. Makananu, Among? Abaya na ka. Abaya na katamu king pamamuat ning paud tamu. O yan pu ing estilo at paralan ning Apung Ginu. Nu pung atatandanan yu, tinubud no pu reng kayang disipulu, e la pu magdili-dili. Tidwa-tidwa, grupu-grupu, pauling balu na. Nanu man ing kekang pupusanan, nu ya man anti kabayat, maging mayan ya pung anting patpat, nung abe-abe tang gugunyat. Ne pu. Nung atin ka mu sanang kayabe at kayantabe, nanu ya pa man ita, maging mas mayan ya. Tandanan tamu pu, ing paud a amanuanan ning kekatang Ginu king ebanghelyo, yapin pu itang karaniwan a paud magagamit ketang panaun da, ketang karela kanita. Paud ya pung susulud ding aduang sasarul a baka o aduang sasarul a kabayu. Buri na pung sabian, paris lang tambing ding gagamit king paud. Metung a paud karing aduang misusulud. Mayan, manawa, at malagwa ing obra karing aduang misangga. O yan pu ing paralan ning Apung Ginu. Pusanan ye ing paud ku, nganang megamanu. E na pung buring sabian, solwan mu ne, gawan mu ne, ika na mu. E pu makanyan ing paralan ning Apung Ginu. Buri na pung sabian, iyabe mu ku. Kumbiran mu ku king nanumang gagawan mu. Magplanu ka pa, gagawan mu ne, o payari na ka. Importante, ing Ginu, iyabe me king nanumang isipan, gagawan, at arian mu king bie mu. Abe kata, ikatang adua, partners tamu, nu wari mu makanyan ing sasabian ning Ginu kekatamu. Tandanan tamu pu, sinabi na, mayan yang dalan ing paud ku, e mabayat ing papusan ku. Ala pung mabayat a obra, alang mabayat a karga, nung atin pung kasangga. Nung kayabe me ing Apung Ginu, maging mayan ing pusan mu. Minsan pu, karin kekami king seminaryo, atin ke pung foundation day, ne pu. Atin pung ditak a salu-salu, ating pialung, at mika outdoor games para karening seminarista. Metung kareta pung pialung a isip da, bang kanita nu manaliwa naman, e namu pane basketball, ngana makanyan. Gawa tamu pu itang makapakiabe la ngan, matua ampong anak, double sack race, ngadang makanyan, ne? Adua la pung seminarista maglulan king metung a langgotsi at mulai la kanita, saglulu la. Ingwanan na pung bitis ning metung at kaili nang bitis ning kadua, ilang palub da king saku at saka no pu misasaglulung paluksu-luksu. Ne? Kasanting sanang akakit. Dapot ketang metung a team, ne? Team Red. Misangga ya pu itang fourth year theologian at apu pu ining grade 7, junior high school. Halus 200 pounds ya pu ini pung theologian, ampo pa pu ining paid-paid king angin a grade 7, at ne pung kapayat, ne pung kalati, maibug ne pung adamusakan ing kayang koya. Ing metung nang takbang nining koya, atlu neng takbang nining wali. Makananu la rugung sumulung kanita, tunggalan lang bitis kilub ning saku. Dapot bista man makanyan ing kabilian, ila pa mu ring menyambut kening karera. At e no man pu memurait. Makananu la pung sinambut ing kutang yu? Inya pung malalakwan la ketang umpisa na pa mu pu nining karera, gewa na pu ning koya. Dinamput ne pu at kinarga ne ining wali na. At kaybat na pu kanita, mimamagluksu ya. Gewa ne pung balamu pu display mu, ne pu, pialungan mu. Gewa ne pung pupusanan mu ining kayang wali. Pilayi neng masikan ing kasangga na pung mayan. At makanyan pin ing tuturu na kekatamu ning Apung Ginu ngening aldo king kekatang ebanghelyu. Masikan ya ing Ginung Jesus, masikan ya pu ing Apung Ginu. Nung panagkat ne pu ing paud na, nung panagkat ne kekatamu ing saku na, ya pu ing masikan. E na katamu pu tabili yang manyadsad kekatamu. Karga na katamu at pusanan ning kasangga tamu, itamung malati at mayan. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta kang Jesus a kekatang Ginu, a mituru karing tau king tune kabiasnan ning pakalulu at lugud. Nga tamu pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, ituru mo ring matalinu at mangabiasang maging malati at mapakumbaba, ban abulalag mu ing lugud ning Ibpa karela. Inya ngaming manalangin keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kailangan magdalang mabayat apusan, ipabalu me karela ing mamunang paud ning ebanghelyu, ban atalastas da ing lugud ning Ibpa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing ating pakibatan king kapakanan ning bansa, ituru mong misakwil king gera at magdulap kapayapan, bate king katuliran, ban akua rang akilala ing lugud ning Ibpa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pinili ra ing sumuyu karing kalulung dili, bustan mung e la masisira lub, ban aranasan da ing lugud ning Ibpa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekami ngang atyu karing komunidad ning Kristiano, atuklasan mi sana ing panalangin, at king tinape pisusulan mi ing kapayapan a pengaku mu, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, mayap ing atyu ka keti ngening kayabe mi. Pakiramdaman mu kami, uling balu mu kami at pagnasan mu keng tumula. Ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, ipaintulut mung iting daun king ikaligaya ning kekang lagyu, padalisayan na kami at dala na keng ilapit king bie alang angga. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pauli ning lugud na king palpikasalang tau, beba na ing keyang sarili ban mibait king metung a birhen. King pamailasan na king krus, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan, at king pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, ing kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling bie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Alleluia. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Alleluia. Amen. Alleluia. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. E ku paisaul king tuksu, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ika ing pamiatsu ku. Kabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni, mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. E mu kekami, e mu kekami ing kapayapan, e mu kekami, e mu kekami, e mu ing kapayapan, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. ding sabla, agya ing tigyan na, e kabalik gera. Masanting a balita, masanting a balita, yang pedaral ko. Manalangin tamu. O Ginu, kapilan man sana, e ke makulang babie kapurian keka, para king kaganapan ning bie at kaligtasan a ipagkalub mu kekami kaniting Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Mayupayang Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Midaun ne ing kekatang misa, ume na ko. Salamat king Dios. Ibat banua.